Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa li muallimina wa li murabbi ruhina wa liman ajazana khususan ila musannif kitab Mabadil Fiqhiyah al-Imam Asy-Syaikh Umar bin Abdul Jabbar wa ulumihim wa usulihim wa furu'ihim wa aswajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muhabbihim wa muridihim wa jama'iyatihim radhiyallahu anhum syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ila ruhi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ghafarahumullahu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak, para ibu, jamaah pengajian kitab Mabadi' Al-Syafi'i. Mugi-mugi ingkang hadir ingkang ngrungokno angsal barokah manfaat maslahah was-sa'adah was-salamah fid dini wad dunya wal akhirah. Monggo diniyati thalabul ilmi lillahi taala. Para bapak, para ibu ingkang minulya, alhamdulillah niki pertama kali untuk pengajian ten musala santri nggih. Kula niki Senin niku ten Masjid Al Kausar pada maghrib, terus Selasa niku ten griya kula, kemudian Selasa malih ten musala Darut Taqwa, Rebune ten musala Nurul Huda, Kamis ten griya kula, Jumate ten mriki. Jadi mendino ngaji, alhamdulillah. Para bapak, para ingkang minulya, niki nerusaken saking musala pundi Al Muttaqin. Nah, kalau niki eman napa timbang diisi adoh nggih. Diisi adoh mendingan kula nawari Pak Jun. Terus pundi musala mriki diisi ngaji rutin nggih tiap Jumat. Nah, pada maghrib monggo, pada isya monggo. Alhamdulillah niki sambung nggih. Sambung mugi-mugi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Mangke kula tumasaken kitab. Niki supih nggih, supih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki tentang rukun salat nggih, tentang rukun salat. Sebab napa terangaken? Sebab kata tiyang niku salat tapi napa boten semerep tentang rukun nggih, boten semerep tentang syarat-syarat salat. Kam iku pira arkanu sholati utawi pira-pira rukune salat. Arkanu sholati utawi pira-pira rukune salat iku arba'ata asyara ana 14. Jadi rukun salat niku ada 14. Nggih. Wonten ten mazhab Syafi'i kitab lintune niku wonten 17. Nggih, niki sami, cuma beda tumaknine dekek dhewe-dhewe niki. Al awalu utawi kang awal iku al qiyamu lil qadiri, ngadeg keduwe wong sing kuwasa. Jadi rukun pertama sholat itu adalah berdiri bagi orang yang mampu. Nah, para hadirin ingkang minulya, kula sengaja menjelaskan satu persatu nggih.
Jadi Jumat niki tentang berdiri, Jumat mangke tentang niat, Jumat mangke tentang Al-Fatihah, biar kita runtut ya, kita jelas. Lah kula menekankan penjelasan niki mangke ten mazhab Syafi'i. Nggih. Juga nanti akan saya jelaskan tentang mazhab-mazhab yang lain. Loh, kok bisa begitu? Sebab kita harus saatnya paham tentang perbedaan ibadah, tata cara ibadah pada mazhab Syafi'i juga mazhab yang lain, agar kita tidak ketemu coro beda dengan kita kemudian menyalahkan. Ini kan harus paham. Lah rukun itu napa rukun? Nggih. Rukun itu napa, kan sering diomongaken nggih. Rukun itu apa? Rukun itu adalah dari kata ruknun. Bahasa Arab ruknun. Ruknun nggih. Ilate wong Jawa. Gak iso ngomong ruknun jadi rukun. Makanya ada istilah rukun tetangga, rukun warga. Nah, rukun ini artinya pondasi, artinya caga, artinya dasar, artinya napa? Menyangga ya. Ini rukun. Jadi kemudian jamaknya namanya arkan, piro-piro rukun, beberapa rukun yang kemudian dalam mazhab Syafi'i itu ada 14 atau 17. Nah, kemudian rukun itu apa? Rukun itu seperti ngeten. Kenapa rukun sholat harus dipenuhi dalam sholat? Sebab rukun itu seperti bangunan ngoten. Jadi seluruh unsur-unsur niki harus terpenuhi agar mendirikan sebuah bentuk bangunan. Kalau salah satu elemen unsur bangunan tidak dilakukan, maka terjadi ketidaksempurnaan, terjadi ketidakabsahan. Jadi rukun niku adalah segala ketentuan yang harus dipenuhi di dalam melakukan sholat, itu rukun. Jadi panjenengan lek sholat harus memenuhi rukun sholat. Lek kitab madrasah niki, cuma kalau jelasaken mangke rada dukur titik, cegak kaya kitab madrasah. Nah, rukun itu berarti apa? Jenengan kalau sudah berdiri atau niat, maka jenengan sudah mulai melakukan rukun sholat. Okay. Nah, kalau syarat ya, syarat itu apa? Sebab tiang sholat niku harus memenuhi dua. Harus memenuhi syarat sholat, harus memenuhi rukun sholat. Bu, syarat sholat niku wonten kalih. Syarat sah sholat kali syarat wajib, syarat wajib ya, kali syarat sah sholat. Syarat wajib sholat nggih sami ibadah lintune Islam ya, akil atau berakal ya, kemudian balik niku pun umum. Syarat-syarat ibadah di dalam ibadah di dalam sholat, dalam zakat nggih ngoten. Nah, syarat niku napa? Kala rukun ketentuan yang harus dipenuhi di dalam melakukan kegiatan atau pekerjaan atau ibadah. Sedangkan syarat itu adalah segala sesuatu yang harus dipenuhi sebelum melakukan kegiatan atau pekerjaan. Niki. Lah, syarat niku pinten ten mazhab Syafi'i? Nggih. Lihat kita Safinatun Najah niku wonten 8. Cuma diringkes dadi 5. Nggih, dadi gangsal. Niku kitab takrib nggih sami, kitab Safinah nggih sami, cuma diringkes dadi gangsal. Napa? Syarat sanjenengan saderenge salat yang diperhatikan niku setunggal adalah napa? Taharatul hadatsaini. Bersih suci dari hadas 2, baik hadas cilik atau hadas besar. Jenengan lek junub mari kikuk nggih. Napa niku? Mbuh sampean pahami dhewe niku junub.
Berarti kalau kita junub atau keluar mani atau berhubungan kali bojo dewe-dewe, maka niku junub, dilarang sholat, harus suci terlebih dahulu, kecuali lali. Lho nggih, sakniki jamane wong lali Bu niki. Jamane wong lali sakniki, kata wong lali. Nah, lek wong junub, ibu-ibu mari kikuk-kikuk terus wudu gak mandi besar, terus sholat, lah kok sholat, terus eling, sholat lagi, karena sholat pertama tidak sah. Misalnya kita ngentut hadas cilik niku adalah hadas yang keluar dari depan maupun belakang kita, Bapak Ibu. Keluar dari depan dan belakang kita, ngentut, ngoyo, ngomale, ngising. Nomale madhi ya wadi ya mani ya wonten mani wonten wadi wonten wadhi ya. Lah ini hadas kecil harus wudhu terlebih dahulu. Kalau hadas besar itu wajib mandi besar atau mandi junub atau mandi jinabah. Mungkin tata caranya kalau terangaken cek boten salah paham. Ya, contoh ngeten, mandi junub dan kitab niku gak ono jenenge sampo karo sabun. Tetapi panjenengan mendina ben adus junub kok gak sampo kali sabun. Lah niku terus pundi ya? Mangke perlu diterangkan ini, nggih, perlu diterangkan. Ya, misalnya mari mandi gatek wudu, mandi besar gatek wudu terus pundi sana mboten, perlu dijelaskan biar tidak salah paham. Iki pentingnya fikih ten mriku. Ha iki fikih dasar, fikih endek-endekan. Nggih. Tapi penting. Tapi penting. Nah, para dereng kamenel ya, syarat nomor kali napa? Taharatu anin najasati. Suci dari najis. Ya. Baik fi thawbi di dalam pakaian kita, wal badani dan badan kita, wal makani dan tempat kita. Ibu-ibu, bapak harus paham. Oh ternyata sing diarani suci itu adalah baik baju kita, sajadah kita, kopiah kita, sarung kita, kacamata yang kita pakai untuk sholat, terutama yang saya ibu-ibu jeru-jeruan kita. Barang jeruan itu kotor. Perlu diresiki wong barang jeruan. Tapi aku sing golek ya niki. Niki para hadirin, para ibu kang kula hormati, iki nomor kalih, nggih. Ibu-ibu nggawa sapu tangan, salat disai. Sapu tangan iki kedah resik, kedah suci. Nggih. Niku harus dipahami karena hal ini sepele, tetapi kalau kita gampangkan ya jadi 10. Ini. Nah niku contoh lagi syarat napa? Wasatrul aurah, nutup aurat. Nggih, nutup aurat. Nutup aurat itu ndak harus, pokoknya yang penting batasan aurat antara laki-laki dan perempuan tertutup, sudah selesai. Lah saiki ibu-ibu gawe rokok terusan, ana sing rokok pedotan, ana sing bapak gawe sarung, gawe celana, sarungan kata gak arangkepan. Niki kadang-kadang niki terus pundi carane? Ini harus suci, nggih, harus tertutup aurat, ya. Jadi yang penting nutup aurat, model kelambi ini terserah panjenengan, nggih gomis silakan, nggih apa jenenge sing jubah nggih monggo, sarungan tok nggih monggo. Sing penting dekore udel ngisore dengkul. Cuma panjenengan lek nggih fikih murni kados ngeten niki, salat teng musala diguyu wong. Lho, sembahyang Pak Jun kok sarungan tok. Ndekore utul di sore dengkul. Sah, lho sah niku. Soale nutupi aurat, ngoten. Tapi gak umum niki, gak umum. Coba misalnya jenengan teng musala, mari ngaji satrul aurat untuk laki-laki puser dan dengkul tertutup, nggih. Kemudian jenengan teng musala gak kelambian, ya. Yo secara fikih ya sah, agama sah, tapi wong nyawang niku
Engko tanggepane gak ngeten. Iki gak masalah hukum sagasan, akhirnya ngeten. Gak apa-apa ta wong iku. Iki anyaran kondi ngene. Lah niki pentinge ngeten. Nggih. Niki para hadirin ingkang minulya. Jadi contoh malih syaratnya salat napa? Wastiqbalul qiblati, ngadep kiblat. Nomor terakhir watukhulul waktu, ngerti manjinge waktu. Harus paham. Mentang-mentang rajin salat, kusuk temenan ya, kemudian sadurunge wayahe salat sik. Niki ya gak oleh niki. Nggih gak oleh. Lho aku salat penting aku kusuk gak oleh. Kabeh ana aturane. Ya kok iso ngoten nggih kaya bal-balan. Wong nyaduk bal sak karepe nggih. Sak karepe mbek bokong nggih monggo mbek tangan nggih monggo sak karepe soalnya gak ana aturan. Tetapi kalau sudah masuk permainan bola maka kita harus taat pada aturan. Ngoten. Nggih. Bos sampean udon ngomong nggih monggo enggak sembayang. Tapi lek sembayang masuk arena lah harus mematuhi aturan. Niku para hadirin nggih. Ya. Para hadirin ingkang minulya. Nah, rukun niki kula sampaikan bola-balik nggih ten pengajian niku. Rukun niku harus dipenuhi nggih. Ya, kula yakin mboten ngentengno. Niki tembene pundi niki pun penelitian. Tiyang salat kalau takoki Pak jenengan umur pinten ngono ya. Kalau umur 59 tahun, sembayange mulai cilik nggih. Pinten rukune salat? Nah niku boten sumber apa. Jadi selama itu kita ndak ngerti tentang rukune salat. Ya, ini harus dipertegas sebab guru kula mengatakan ilmu yang besok langkah di dalam ajaran Islam adalah ilmu fikih. Banyak orang beribadah tetapi tidak tahu aturannya. Banyak orang beribadah sesuai dengan nafsu masing-masing. Banyak orang beribadah menganggap benar ibadahnya, paling benar ibadahnya, paling benar pendapatnya, akhirnya menyalahkan orang lain sebab gak belajar fikih. Niki penting niki fikih. Nggih, kula ngaji-ngaji fikih sedaya kecuali teng griya niku tasawuf. Malam Jumat teng toko kula pengrembong niki. Niku. Malam Jumat. Para hadirin Bapak Ibu kang hormati, contoh ngeten, nggih. Ten mazhab-mazhab niku beda. Nggih. Contoh rukune ten mazhab Syafi'i itu ada 17 atau ada 14, ya. Kemudian di mazhab Hanafi rukun salat cuma 6. Oh niki. Lek sampeyan ningali tiyang salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Allahu Akbar. Sama aja dilokno. Oh husnudzon. OPE melok mazhab Hanafi. Soalnya mazhab Hanafi tidak mensyaratkan rukun tumanina. Ngeten niki ngerti nggih. Oh salah. Itu enggak salah, harus di neraka. Loh, kok jadi panitia akhirat sampean? Harus kembali kepada model perbedaan pendapat di dalam fikih. Mazhab Maliki wonten pinten? Ana 14 rukune. Mazhab Hambali piro? Ana 13. Loh niki macam-macam pendapat. Makanya kalau orang sudah paham tentang perbedaan cara ibadah masing-masing cara mazhab, kalau kita tahu maka kita tidak mungkin geger, tidak mungkin berkelahi, tidak mungkin saling mencaci maki. Niki penting teng mriki. Nggih. Niku namung rukun mawon, dereng sing ngaten-ngaten sampeyan niku. Nah niki tul ana sing ngene tok, ana sing meneng mawon wonten. Ana sing sampeyan ningali tiyang salat gak sendakep nggih wonten. Nggih. Ana sing takbir ihram gak angkat tangan nggih wonten. Lho iki macam-macam ibadah, ya. Misalnya sampai ningali salat mriki wonten tiyang takbir ihram gak angkat tangan, langsung kalimat Allahu Akbar sendakep rame. Lho angkat tangan di dalam takbir ihram itu hukumnya sunnah. Yang rukun itu bacaan kalimat Allahu Akbar. Paham ya? Loh baru ngerti kan ngoten. Niki penting ya. Jadi kalau sampai aku mau dipunti wayahe rukun. Wayahe rukun.
Tandai rukun niku napa? Ngerti, faham perbedaan pendapat. Niki. Para hadirin ingkang minulya. Nah, balik malih ten al-qiyamu lil qadiri. Ya, rukun pertama ten kitab Mabadi' niku qiyam. Tetapi kalau kita ngaji kitab takrib, kitab Safina, rukun pertama niku niat. Ledo. Ya, tapi pada hakikatnya sama. Nggih. Lah niki para hadirin, nggih, al-qiyam. Qiyam niku napa? Qiyam itu berdiri. Nggih, qiyam niku berdiri. Dari kata qoma yaqumu qiyaman, ngadeg bangkit berdiri niku dari kata qoma. Jadi al-qiyam itu berdiri untuk sholat niki. Nah, rukun nggih, rukun berdiri niku ten rukun asli itu harus berdiri bagi yang mampu. Tetapi bagi yang tidak mampu karena uzur, ya, karena halangan, karena masyaqqah syadidah atau kesulitan yang sangat berat, atau masyaqqah dzahirah, kesulitan yang jelas tertampak, yang nampak jelas, maka itu bisa dengan salat dengan duduk. Mangke kalau dirasakan cara duduk terus pundi, ndukure kursi roda terus pundi cara salate, ndukure kasur terus pundi cara salate, ndukure lantai terus pundi cara salate. Ini penting. Sebab saniki akeh wong lara. Akeh wong lara, zamane akeh wong lara. Masih lara terus pundi mawon tetep wajib salat. Wajib salat. Bahkan orang yang tidak bisa ngapa-ngapain, badannya lumpuh, tapi matanya bisa bergerak, maka dia tetap wajib sholat dengan matanya, isyarat mata. Tetap wajib sholat niku dalam kondisi apapun. Niki waya tanggal 6 kewenceng ibadahe, musolahe pek, ya. Musolahe pek, ya. Waya tanggal tuwek, musolahe tambah maju napa sofe. Wayahe tanggal 6 zikiran sampai gilap tasbihne, nggih. Wayahe tanggal tuwek zikiran sampai gilap tasbihne, sampai maca Quran. Wayahe tanggal 6 tasbihne didekek, maca Quran lali, bahkan lali ndekek Qurane. Niki harus stabil, kita itu stabil. Sugih ya tetap sholat, melarat ya tetap sholat, sedengan ya tetap sholat. Sebab kabeh ku ujian niki. Para hadirin kami ya, lah sholat fardu itu wajib berdiri kecuali ada uzur, halangan. Tapi kalau panjenengan sholat sunnah, walaupun jenengan tidak ada udur, boleh sholat duduk, boleh. Jenengan terawih misalnya, ibu terawih, pinten rakaat 23 rakaat sak witire, ate imame dawa-dawa surate, pegawel ngoten, akhirnya sholatnya longgo, mboten napa-napa. Tapi lek sampean praktekno pasti lapo lungguh gak lapo lungguh. Kecuali bagi orang yang memang ada riwayat sakit, krungu tanggane sakit, oh ya loro, salate lungguh, pantes loro. Nah ini. Tapi kalau ada orang yang tidak sakit kemudian salat sunnah nggih, tarawih nggih sunnah. Kemudian moro-moro ana ibu-ibu lawemu, lemu ate seru pisan, lemes seru. Itu enggak kuat, kemudian duduk, tidak apa-apa di dalam salat sunnah. Aja dilokno. Ya, sik enom salat lungguh, mboten napa-napa, lungguh mboten napa-napa salat sunnah. Tetapi lebih afdalnya kalau salat sunnah mampu berdiri, ya berdiri. Paham nggih? Cegak cegak napa? Ono lungguh titik ndelokno, gak lapo-lapo wingi. Gowes saiki lungguh salat ya. Lek salat sunnah gak apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Cuma lebih afdal salat sunnah berdiri. Paham nggih?
Nah niki sepenting paham. Ya ngaji ku sepenting paham. Nah, para hadirin ingkang minulya, jadi berdiri itu suatu keharusan. Niki ijma ulama, konsensus ulama fikih. Ya Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Al-Muhadzab, ulama mazhab Syafi'i yang wafat tahun 1277 Masehi pun dawuh bahwasanya salat bil qiyami itu suatu keharusan wajib ya, terutama salat fardu bagi yang mampu. Ngoten niki fikih. Napa dasare? Wa qumu lillahi qanitin. Berdirilah kamu sekalian karena Allah dengan khusyuk. Al-Baqarah 238. Nah niki. Jadi suatu keharusan. Lek panjenengan salat wajib kuat ngadeg kemudian pura-pura gak kuat longgo batal sampean. Batal. Sampean kuat ngadeg pura-pura gak kuat sandaran sendean kok tembok nggih batal. Wong pura-pura nggih mboten angsal. Salat niku gak dolenan, temenan. Bahkan nyuwun sewu, orang yang salat wajib ketika membatalkan ya dengan sengaja tanpa sebab apapun hukumnya haram. Niki hati-hati. Maksudnya tanpa sebab lho nggih, moro-moro Allahu Akbar. Oh, ana manuk liwat batal. Lho haram, dosa gedhe sampean. Ya manuk dhewe gak ucul. Niki batal Bu, hati-hati. Kecuali ibu-ibu anake nangis sebab ana sebab. Ya nangis. Lek bapak nangis ya aja dibatalno, enteni. Bu. Lek anake nangis batal gak apa-apa sebab ana sebab. Tapi lek bapake nangis entenono, Bro. Niki nggih Bu. Ya ambek guyon lek serius. Nah, ora dereng kalmenel ya. Nah, kalau ada misalnya, nggih, misalnya ngeten, salat kok sandaran, misalnya nggih, sandaran. Misalnya rakaat pertama kuat, rakaat kedua kuat, rakaat ketiga gak kuat, kemudian duduk sampai selesai, tidak apa-apa karena ada uzur. Nyun sewu, saiki wong iku akeh sing asam aurat, asam urat. Jadi rakaat pertama kuat, kadek. Rakaat kedua kuat, ngadeg. Seketika cekluk-cekluk. Dipaksa ngadeg engko kuwatir ngguling, lanjut lungguh nggih mboten napa-napa sebab ana alasan. Gak pura-pura, memang betul. Nah misalnya ngeblak, ya gak sampai ngeblak to sing masalah liyane bingung nggih. Buyar kabeh mengke salate. Mungkin ada pertanyaan tentang sholat nih kok. Lihat kemarin ada orang semaput ya. Kemudian bagaimana? Jangan semua membatalkan. Cukup 1-2 orang dibatalkan dengan kias menyelamatkan orang tenggelam tanpa ngoten. Jadi misalnya imam pun lanjut nawan imam. Lanjut sholat. Oh jangan melok Oh apa Bro? Ya batal kabeh. Imam batal, makmum batal. Nah ini wis lanjut saja. Krungu ya apa pun krungu. Krungu suara gak rukune salat, wong krungu. Nek sampean di salat lho, ana tahu liwat tek. Iki gak apa-apa ngrungokno. Ya sah, tapi ya gak kusuk ya, gak berkualitas bener. Niki Bu, Bapak ya. Jadi niki mazhab Hanafi itu istiqlal, bebas dari sandaran. Bagi yang mampu tidak oleh sandaran. Sami kalian mendapatkan mazhab Maliki ngoten. Cuma mazhab Maliki wonten longgar, tidak boleh bersandar bagi yang mampu kecuali pada saat 3 tempat. Ini mazhab Maliki. Ketika dia qiyam takbir ihram boleh bersandar. Ya, boleh bersandar. Ketika dia baca Fatihah boleh bersandar dan ketika apa berdiri itu iktidal juga boleh bersandar. Dan ini boleh. Mazhab Syafi'i das pundi? Mazhab Hambali sami, kalian mendapat Hanafi, kalian mendapat Maliki.
Lah pendapat Syafi'i terus pun di mazhab Syafi'i wonten 3 pendapat. Ana sing gak oleh sandaran, bebas dari sandaran. Ada yang mengatakan delok-delok sih lek gak kuat sandaran titik ya gak apa-apa. Lah pendapat terkuat apa dari mazhab Syafi'i? Pendapat terkuat adalah orang boleh bersandar ya. Boleh bersandar, tetapi makruh. Ngoten, makruh ku misah sah, tapi makruh. Kalau tingali sholat tarawih niku lho, sing ngarep kusuk kabeh sing mburi ya kadang-kadang sendean ini. Sendean tembok. Napa napa-napa. Mas Syafi'i tidak apa-apa, tetapi hukumnya makruh. Sami kali panjenengan salat, sekele sitoke mengarep, sitoke memburi. Sing sekele nggih ngadep pas ngadep, sekele mengarep, sekele memburi, sitok mengarep, sitok memburi. Niki makruh. Jadi ngeten. Kate silat ngoten. Ya ini ke makruh. Panjenengan misalnya jenjit sese salat, sitoke jenjit lah ya. Iki kate dolenan niki sah tapi makruh. Jenengan mepet ngeten, mepet seru ngeten, ya sekele makruh. Niku. Niki makruh sah makruh ngoten. Mangke kalau jelasaken tentang bagaimana posisi kaki ketika salat. Niku penting. Endi sing mazhab Syafi'i, pun sing mazhab Hanafi, Maliki, endi sing Wahabi, Salafi, harus paham. Harus paham. Para hadirin ingkang minulya. Nah, salat yang berdiri ya, baik takbir ihram, maca Fatihah, i'tidal niku lek sama salat munfaridan, salat sendiri nggih, Bu. Salat sendiri suwe-suwe monggo sakarepe wong ijenan. Jenengan salat zuhur mulai adzan zuhur sampai 2:30 ket mari nggih, monggo. Sakarepe andan. Nggih. Dereng. Ya. Monggo sak karepe, sak susune gak menapa, tapi lek imaman makmuman niku pun suwe-suwe. Sebab jamaah itu imaman makmuman, terbentuknya jamaah bukan karena imaman tapi karena ada makmuman. Adanya imam karena ada makmum. Jadi standar sholat itu bukan pada imamnya, tetapi standarnya pada kekuatan dan juga dari kehendak dari makmum. Nah kalau misalnya ngeten imamnya lali imaman, usolli fardhul maghribi salasa rakaatin mustaqbil qiblatin imamane gak diwaca sah. Dalam mazhab Syafi'i sah, tetapi imami itu tidak memperoleh fadilah jamaah dan makmumnya tetap dapat fadilah berjamaah, tetap sah, Ya. Sama kesusu misalnya ngaten Bu, Pak ya. Kalau kesusu istirahat pabrik sembayange kok niati kedawan Syafi'i usolli fardhu dhuhri taala dawa joko fardune niat mawon ya iki tapi aja kebiasaan usolli fardhu dhuhri Allahu akbar sah niki adalah fardu niat cuma 3. Lah tambahan ya mustaqab bila kibalati ini ku sunnah di dalam mazhab Syafi'i. Paham ya? Ini sementing paham niki ya. Sementing paham ya. Para hadirin ingkang minulya ya. Nah, berdiri niku napa saking mazhab Syafi'i? Al-qiyamu lil qadiri. Niki ukurane. Napa? Geger. Ya, nyecek ngeten. Kalau mongkok menapa gegere kenceng, tapi yang saya ikut aja malah kenceng. Niki. Lho, terus kanca kula iki ya apa carane bahagia? Wonten 3 syarat jarene niku. Napa? 3 kenceng. 1 kenceng nyambut gawene, 2 kenceng ibadahe, 3 kenceng anune. Niki arti 3 niki. Guyon Bu, nggih serius bener napa. Para hadirin ingkang minulya, jadi niki geger nggih. Jadi kenceng geger. Lah, kalau kita punggung ini apa namanya tegak bukan jangan tegak ya, tegak. Kepala kita menunduk enggak apa-apa.
Karena dalam mazhab Syafi'i leher boleh tidak tegak ke bawah. Karena sunnahnya adalah melihat tempat sujud boleh. Ya. Dengan sholat ngaten le boleh. Allahu Akbar. Nyawang kipas angin terus. Nggih mboten napa-napa. Soalnya bukan rukun sholat tetapi makruh. Ngoten mawon kok. Ya. Tapi lek ana bakso liwat nggih pun ditutno. Bakso tok. Niki ya ngopo lek dua gerakan lebih batal. Nggih. Ora derene ingkang menel ya. Jadi napa? Karena kita ini kalau kita nggak mampu berdiri, maka kita boleh duduk. Sholli qaiman salat ngadeg fa illam tastati fa qa'idan. Kalau tidak mampu berdiri fa qa'idan maka duduk, ya. Fa illam tastati kalau enggak mampu duduk napa? Fa'ala jambin maka dengan tidur miring. Loh ini hadis sahih Imam Bukhari. Ya, sahih boleh. Asal ada ketentuan fa'ilam tastati enggak mampu begitu. Nggih. Para hadirin ingkang minul ya. Nah niki adalah mazhab hadis riwayat Imam Bukhari sahih dari Abdullah bin Buraidah. Abdullah Buraidah niki adalah ulama tabi'in yang wafat tahun 708 Masehi. Beliau santri langsung dari Abu Hurairah, santrinya dari Ibnu Mas'ud, santrinya dari Ibnu Abbas, santrinya Abdullah bin Amr. Nah ini, jadi santrinya separa sahabat. Ada, dereng. Nah, niki dari sinten? Dari sinten? Imran bin Husain radhiyallahu anhu. Ketika Imran bin Husain niki loro wasir napa? Wasir ini kenapa? Ambayan ya. Ya. Loro ambayan ngadeg kok gak kuat, lapor Kanjeng Nabi. Nabi, aku loro wasir, gak kuat ngadeg terus pundi ibadah salatku. Nabi dawuh niki wawu sholli qaiman fa illam tastati fa qa'idan fa illam tastati apa fa'ala jambin. Jadi ada 3 model ketidakmampuan seorang mukallaf ketika tidak mampu berdiri. Mengke teknisnya harus kedah semerep. Terus pundi wong longgo kae wong salat kae sok longgo, isae turu, terus pundi cara teknisnya. Mangke kula terangaken, cek mboten salah paham. Nggih. Niki mangke santai mawon ya. Para hadirin ingkang minul ya, nggih. Niku Nabi dawuh ngoten, sholli faqaidan, fa'ilam nanti ini pilihan-pilihan asal tidak mampu berdiri. Para hadirin ingkang minul ya. Jadi kalau kita ada tidak mampu di dalam sholat dan itu betul-betul tidak pura-pura, betul-betul nggih, sungguh-sungguh tidak mampu berdiri, maka boleh duduk. Tetapi duduk ini bukan menggantikan berdiri menggantikan kita sholat boleh duduk terus enggak ya, artinya pengganti rukun asli, pengganti rukun qiyam ngoten nggih, pengganti rukun qiyam. Ibu-ibu misalnya ngeluh puyeng mumet napa niki, ngeluh puyeng mumet pusing posan kok ngadeg beliur tinimbang guling nggih angor longgo enggak apa-apa Bu, ben napa-napa. Cuma sampai yang kudu ngomong koncoe, Mbak, aku kok kira-kira sembayangku longgo napa Mbak puyeng ngoten. Tapi lek gak dikandani wong kok salah paham. Wingi lho sik nang pasar blonjo akeh, saiki wis longgo ya niki. Salah paham itu saiki kathah niki. Kata salah paham. Nah kalau sudah duduk begitu, kemudian ikut imam nggak apa-apa, sholatnya sah, tidak usah diulangi karena uzur. Karena uzur. Sebab saiki kakean wong modern kakean gaya, ya polae wake, akhirnya kakean pola. Sehingga panganannya tambah gak karuan. Muncul asam aurat.
sehingga ngadeg gringen nggih Bu. Ngadeg gringen. Kadang-kadang gemeter ngepir sarunge. Niki para hadirin ingkang minulya. Jadi balik ya, kalau berdiri tidak mampu sesuai kemampuan. Saat ini pertanyaan begini, kalau berdiri nggak mampu, duduk yang bagaimana yang bagus kan begitu? Ada dua model, ada duduk di atas alat, ada duduk di atas lantai. Kalau alat itu apa? Di atas kasur, di atas kursi roda, ngoten. Niku ono teknise. Nah, kalau jenengan duduk di lantai, yang paling bagus di dalam mazhab Syafi'i adalah duduk iftiros kalau mampu. Tahiyat awal nih, kalau nggak mampu ya duduk tawarruk koyok tahiyat akhir. Lek gak mampu ya lungguh sila. Lek gak sila neko ya selonjor. Selonjor gak iso ya mbek turu miring ngadep ngulon. Lek gak iso ya menelentang apa jenenge? Apa ngene iki? Turu apa? Melumah tapi ndase diangkat titik ngadep kiblat ngoten. Diangkat titik dikai ganjelan bantal cek iso ngadep kiblat. Iku kabeh wonten carane. Jadi wonten carane. Engko wingi salat jenazah Covid ten viral YouTube niku dikirim Pak Jun niku. Salat jenazah ana rukuk ambek ana rukuke. Lah niku berarti gak ngerti fikih. Niki para hadirin ingkang minulya, nggih. Jadi lungguh sing paling apik kalau bisa adalah lungguh iftiros, lungguh kaya tahiyat awal. Lek gak iso iftiros, lungguh tawarruk kaya lungguhne tahiyat akhir. Lek gak iso tawarruk, lungguh sila. Sila gak iso, lungguh selonjor. Lek gak iso sak karep sampeyan. Lho wis gak iso kabeh disebut ngaturi ngene ya. Niki para hadirin ingkang minulya, nggih. Jadi penting ngerti dengan posisi, nggih. Nah, jangan sanjang lho adzan. Dereng. Nah, kalau duduk gimana di lantai, nggih. Duduk di lantai itu kalau jenengan kuat napa? Sujud. Rukuk tetap bungkuk, nggih. Rukuk tetap dengan bungkuk, tapi sujudnya asli boleh, nggih. Kalau sujud gak kuat, jenengan bungkuk titik gawe rukuk, bungkuk rodok ngendak digawe sujud. Ngoten mawon. Kalau di kursi roda, nggih sami isyarah niku mawon bungkuk. Tapi kalau duduk di kursi roda saged sujud nggih bagus, tapi ya gak ono. Kursi roda terus sujute langsung ngene. Jungkel niku, Bu. Nggih. Nggih mugi-mugi manfaat barokah wassalamah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Allahumma 'allimna 'ilmal Qur'an wa 'allimna 'ilma la ilaha illallah wa 'allimna min ladunka 'ilman nasiru bihi kamil mahyatil mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.